Халат гьабизе гьечӀо. ГӀенеккарал чагӀазе заман гьечӀеб букӀуна, рес гьечӀеб букӀуна, херал рукӀуна, унтарал рукӀуна, цинги гӀедегӀарал рукӀуна. КигӀан кӀвани гьабулеблъун бугеб динияб иш, кигӀан кӀвани данде руссун, жамагӀаталда гьоркьоб, гӀемеразда гьоркьоб гьабулеб жо къокъ гьабизе бихьизабула. ДугӀа анкьго рагӀудаса цӀикӀкӀинаб бугиланцин букӀуна. Нилъеца цинги цӀаларабги, нилъеца гьабураб лъикӀлъиги Аллагьасда къабул гьабе, къабул гьабун, нижер щваралда релълъараб кири гьазеги кьун, щвезе гьабе абураб жо ккола дугӀа. Цинги къиямасеб къо чӀарал чӀезегӀан букӀинесебги, цинги цеве араб, гьанжесан цеве арабги, цинги гӀадамалги рехсон, цӀаралги ахӀун, цинги гӀадат-хӀисабалда дугӀа халат гьабулеб жо гуро. Доб кверал цере ккураллъун ругел гӀадамаз аминги абуларо. Аминалъул бакӀалда цоги жо хьамизе бегьула доз. Халат гьабизе гьечӀелъул, квералги унтизарун, нилъго нилъетӀаго рукӀани сордо рогьинегӀан цере квералги ккун, рахъунги чӀун, цинги какал ран, гӀибадат гьабун, гӀамал гьабун, дугӀа гьабун рукӀине бихьизабула. ГӀадамазда гьоркьоб кигӀан кӀвананиги къокъ гьабизе бихьизабула.